Sou, an hei wier oh, hei wier mer dann bei engem weidere Let's Play vu Borderlands 2. Et ass scho laang hier, dass mer lo gezockt hunn, genau zwou Woche bal. An äh, mat ënnerwee ass rëm déi typesch Crew hei mam Elementarian, Fietz Paul an dem Tripper. Nee, Jeff, de Ripper. Ech halen op mat de Witzer, ganz éierlech, Jeff. Ah, dat ass guer net witzeg. An, an, an meng Wéinegkeet. Vu que dass mer ons an der leschten Folgen zimmlech vill an Sanctuary opgehalen hunn, hu mer mol decidéiert mol e bëssen ausserwäerts ze goen. Paul, wat kënne mer also vu Missiounen nach maachen? Vill. Ma dann wou? Nee, mir hunn der zwou Stéck, mir hunn eng Niewemissioun an eng Haaptmissioun nach. Ma kucke mer ons déi mol direkt hei un. Wou ass dat mat de Missiounen scho? Mee dat ass hei, nee. Jagd auf den Firehawk, dat ass eng Haaptmissioun an medizinisches Rätsel. Solle mer dat als éischt maachen? Jo. Maja, wou musse mer elo hin? Medizinische Rätsel. Ma da komm, führe eis mol un. Als éischt mol dee blöde Bullymong do killen. Das sackt. Ja, klamm dran. Ah, warte, ich muss schon rëm den Auto siche goen, ne? Den Auto steht do, den aneren. Onsen och, wou? Op der Parkplatz. Ah, do uewen, stëmmt. Wéi fueren ech lo hei? Ah, dat ass mäi Rosa, stëmmt. Ey, du sëtz, ah, du, du spills grad bei mir. Elementarian, komm! Sëtz der dran? Jo. Komplett. So. Et ass just drëm gaang fir. So, wou sinn si lo hin? Wat ass elo lass? Ma mir si schon am Gaang. Regioun gewiesselt. Oh, mir Muss kannst eng du net Regioun weider. bréngen. Oh, mäi Computer fänkt rëm un a krachen. Net direkt ass den Auto op d'Kopp gehaust. Haha. Oh, hei gefält et mer. Hei ass vill méi waarm. Ech spieren dat och direkt. Patsch, patsch driwwer. Ja, gefällt mir och irgendwie, ass cool. Nëmmen ëmgeluet. Mee déi Steierung, ech muss mer wierklech onbedéngt e Gamepad kafe goen, gell. Kaf einfach Ja, geil. Controller. Wou mengen ech jo Gamepad? Controller, dat ass kee schwule Gamepad, dat ass e Controller. Ass doch Jo, scheißegal. ma du hues jo keng Ahnung. Ja. Sou, si mer hei richteg? Du Bitch! Nee, mir sinn hei falsch. Oh, mee. Ah, Ah, mee mee. du blockéiers! Ah, leck mech am Arsch, Alter, what the fuck? Yeah. Fuer, oh Wohin mein ab? Gott! Kuck der dat mal un, dat do, dat ka jo net sinn! Leck mech am Arsch, ey, ech si raus hei. Sou, ech mengen, ech hunn och gutt geparkt, sou. Jo, du hues mech zougeparkt. Dir sidd jo haart. Ja, gutt. Sou, wat ass denn eis Missioun? Finde geheimnisvolle Waffe, okay. Wow, wat schwiewen déi Pneuen da ronderëm? Do geht's ja direkt um Sträit ufänken, gell? Oh, Iridium. Iridium läit do. Ah, hei ass nach een hannert mer. Ah, hie brennt. Hihihi. Elo geht's awer geschwënn duer hei erëm, gell? Wo, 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 wo? Dat ass, ech muss mech wierklech do iergendwann eng Kéier dru gewinne, gell? Déi Geschwindegkeet an déi Oniwwersiichtlechkeet vun deem Spill hei, gell? Jo. Dat ass dat Gäilsten do drun. Ech hu sécher nach kee Kill gemaach, gell? Ech gesi guer näischt. Ja, ja, ja. Ah, hei sinn iwwerall Këschte, Jonge, gell? Muss och opmaachen, ne? Bin am Gang. Fuck. Kann dir mech vun ënnen Mengt Dir bal, fréier den Dokter seet, se hätt do sou en Hakekräiz um Aarm, ne? Wou ass Vun se? ënnen, geet dat? Schön, schön, Nice. schön, schön. So, ass lech dat net opgefall? Wow, Doc Mercy, was ass dat da fir een? Boah, ech balleren einfach mol op, ne? Ja, ja, knüpp drop, Feierwaffen, wann geht. Eng Feierwaff. Und tschüss, nächstes Level. Level 11. So, wart, mir gi roplevelen, neue Skill. SMP. Ähm, Nahkampfschaden erhöht. Komm, machen wir den mal rum rop. Ah, das ist tot. Okay, hunn ech erëm Badass Skills, okay. Ech hunn eng nei eng Schusswaffen. Missioune-Waff krut grad. Déi Treff kënnt der sicher. elo ausrüsten a mat där Waff musst der Bandin Banditen ofschéissen. Ah jo, vun de Missioune-Waff, ja okay. Okay, sou, ma ech si prett, Jong. Putain, ech, ech fannen sou schued, dass dee Schéin net mat opgeholl huet gëtt, gell. Äh, wou kämpft dir? Hannert der. Ah, gutt ze Déi hunn wëssen. eis Positioun grad, déi do. Wat, mir kruten eng Waff an domat muss mer zerkillen. Ja, ja, déi Iridium-Waff, déi ech grad benotzen, Ja, voilà. geht nemmi eran. Boah, ech si grad déi aner Säit, gell. Ech si ganze Wee zerécklafen. Ja. Oh, ass dat geil. Schéisse mat der Waffen, ne? Et kommt der net genuch soss. Komm. Hä? Komm, schéisse mat der Waffe. Mee ech sinn um Ragen hei. Ech wéi um Inventar. Ah, muss gutt dass ech dat opginn hunn. Ech hunn awer schon dat hat zweemol gesot. Dat ass och net schlëmm, Tom, dat ass an der Rei. Ass kee Problem. Ass dat déi Bandit? Ass dat déi Bandit? Ja, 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 ja. Ok, dann maan ech déi mol op déi dote géing ech soen. Well ech hu gläich keng Munitioun méi. Also herno no der Missioun verléiers de souwisou erëm, ne? Oh. Et ass iwwer, et leeft. Jop. Mee wéi gesot, ech muss scho un déi Oniwwersiichtlechkeet hei gewinnen bëssen. Ja, dat ass wierklech krass. Gell? Hu mer dat elo gepackt? Ech sinn 9 vu 25, wéi krass, ech hu bal keng Munitioun Wat méi. ass dee riesen Apparat wou an der Mëtt steet? Gehéiert deen zur Missioun? Muss mir dee, muss mir dee verteidegen? Nee, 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 muss just einfach nëmmen Banditen ofschéissen, well den Dokter Z wëll déi Verletzunge mat der Waff ënnersichen. Ah, okay. Ja, mee An dee da geet muss jo mer mol net puer genuch esou hei. Verletzungen eben kreéieren, Bon, ech souzesoen. lafen dem Pol einfach mol no, ne? Ja. Jeff, sinn der do bei dir déi Säit? Nee, bei mir si keng. Putain. Äh, hei war mer dach schon enker, nee? Ja. Den äh, Pol läit um Buedem. Ja, komm. Oh, ech hu keng Munitioun méi. Déi normal, de Bitch Ass, dat si mega staark, oder meng ech dat nëmmen? Hei virum, Jongen, Jongen, hallo, hallo. Ja, mir kommen. Äh, Wo Hei, bass de? Wo hei, bass de? hei. keine Munition. Ah, das ist Sinn mech ophiewe kommen. Äh, ech hu guer keng Munitioun méi. Ja, ma jo, na. Bass de do? Ah, Ech dat hun hat mech gesprengt. iwwerhaapt keng Muni méi. Komm, komm, komm. Ja. Kuckt, dass der Munitioun iergendwéi fannt oder ophieft oder wat och ëmmer. Ass ee vun Automat? Äh. Ah, da jee. Hei si Këschten. Ja, hei och, mee déi sinn eidel. Mee duerch déi komesch Iridium-Waff sinn déi déck séier fortgaang, gell? Ja, ma jo. Kuckt, dass der Këschten iwwerall opmaacht. Äh, ech muss erëm oppassen, dass ech erëm eng Kéier frecken hei, gell? Aua, halt dach einfach op. Äh. Zwei Typen sind ënnerwee. Äh, aua. Sag ich auch, ey. Timmy, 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 links niewent der, links niewent der, links niewent der. Ah ja, okay, den hab ich net gesinn. Wëlls du erop, Jeff? Du, hal mech, hal mat verdecken. Boah, muss wéi grad laang noden, brauchst du ech fir kann net nozelueden, gell? Dat leeft. Ja, mee dat ass e mega fett Magasin, ne? An ech si rëm dout. Ah, ech sinn och do, ech sinn och am Buedem. Kritt der näischt do? Ech ween huet elo grad mäi Kill do wech geholl? Ech net. Okay, ech sinn och, ech wollt dech grad retten, ech sinn och grad perfekt. Ja, mee een ass ze fett. Ech kucken, ob ech de Klenge kréien an da erëm opkommen. Keng Muni méi. Ech mengen déi Leit wou richteg gutt an dem Spill sinn, verwäerten ons déi Päifen hale, gell? Oh, dat leeft nach. Oh, da muss du erëm 3 Stonnen laang nolueden, gell? Wat Schon ass nach da e puer lass Schëss. hei? Feelen ass der just nach zwee. Ah, nach een. Nach 4 Schëss, yeah! Nach 7. Ech muss lo onbedéngt iergendepes kréien, dass ech ka méi Munitioun mathuelen, gell? Wäert dach nach ee Géigner hei sinn. Ech hunn nach 9 Schëss. Nee, 18 Schëss. Ech si mol hei Hei bannen bannen. sinn der nach, nee? Du bass noch erbannen. Do ass Äh, nach. hei, hei ass e Portal. Ah, Äh, dat net ass eragoen. déi Power Station, wou Net d'lescht Kéier war, nee? Ween tut dat erëm sou blöd do? De Wibbes, deen ass mam Auto ënnerwee. De Wibbes ass vill ze wibbeleg. De Wat, hei Wibbes. jäizt nach een, hei jäizt nach een. Ja, do uewen ass een. Wou? Hannert der. Do uewen ass E Skatwelpe do. Scheiss. Banditen mit Ich komm mal E-Tech-Waffen. drop. Keng Munitioun méi ëmmer. Ah dach, nach e bëssen. Net schéissen! Schéin. Let's go. Wat? Ja, dat ech kann, dann hätt ech, dass ech kann op de Buedem schéissen, weess de. Ja, ja. Huet elo een dech opgehuewen? Ja, nee, ech sinn, sinn Äh, ech den eropkomm, ech hunn Bitch Ass hei niewendrun. Ah, deen ass am gaangen iech ofzeschéissen, sou. Komm, was ass den Gitt Auto? an d'Statioun do, Timmy, gi op d'Statioun do. An da gees de op den Auto, den, den éischten ass et normalerweis. Gees op den éischten Auto an da sees de, du kanns entweder bei dech spawnen oder du kanns dech op drop Ech, ech weess, teleportéieren. dass dee Rosan ass mäin. Teleport to vehicle. Wéi, wéi ass du an mäin Auto geklomm? Houreg, houreg Jeff. Ah, Dat war den Timmy. Ech si erageklomm. De Rosan ass mäin. Ja, mee Ja, ech dat hunn ass eng grad mol Kamorphen, dat eragespawnt, ass ech muss mäin, de irgendwie Rosan matkommen. ass, das, das ass dem Tom säi, ja. Äh, Bitch. Was du? Oh, das ist ein Badass-Typchen. Äh, Jongen. Ech ginn all meng Munitioun kafen. Kommt mal enker zréck, Jongen. Hei ass e Badass. De kënne mer killen, da kréie mer méi Erfahrungspunkte. Ja, da gi mer zréck. Unpowered. Nee. Wat huel ech mat? Einfach nëmme schéin drop balleren. Deen ass ze blöd fir ewech ze lafen, mengen ech. 43 Erfahrung, geile Schäiss. Äh, wat ass elo lass? Hat Saache gedroppt. Jo, déi sti iwwerall. Ah, e Schëld och. Schëlter. Hey, haut leeft d'Spill zwar vill méi flësseg wéi soss, muss ech ganz éierlech soen. Jo. Bis elo mol, jo. Dampfpumpe abschalten, wou muss, ah do muss mer dohannen hinner. Ah natierlech geet esou en Drot net futti wann s de dra rapps, dra renns. Äh, sinn dat keng Géigner? Nee. Dach, dach. Et wär mol net schlecht, wa mer géingen ee vum Munitiounsapparat fannen. Ah, do ass e schonn een. Ammo Dump. Wéi ohne Power? Sou einfach ass et och elo net, ne? Jo. Hunn ech mer och scho geduet. Ha, gutt ze wëssen. Jo. Kiss Arsch! Okay, bon, erëm an d'Wénkelcher an weider siche goen, ne? Okay. Ersatzdeel sichen. Soll ech awer ech fueren? Nee, waart, ech fueren, ne? Iridium, hei läit eng Waff dran, Jungs. Chef, komm. Chef, mir si scho laang weider, gell? Paul, gesäis de dee fette Planéit do uewen? Jo. Dat ass. Dat gesäit gäil aus, deen do. Jo, dat ass, dat ass de Planéit vun där, dat ass e Raumschëff, mengen ech. Wou fiers du, Tom? Ma ech fueren hinnen no. Si sinn op déi aner Säit. Ah, gutt ze wëssen. Gitt op den an, gitt op déi verschidde Punkten. Et sinn iwwerall dräi Punkten. Jo. Mir huelen hei eppes op. Mee ech kommen, mir komme mat, mat iech. Ma mir hunn dat schonn opgesammelt Ah, hei. gutt ze wëssen. Puer Géigner do, sammels et op, dann ass et gutt. Ech mengen, da kënnt iergend e Boss, hunn ech d'Gefill, gell? Ma ech hunn der déi grad déi scheiss Männer schon déi ja gelaf ass. Ähm, hä? Wat aktivéieren ech hei? Fuer bis eran, al. Hä? Ech klammer am Rand an. Äh, hä? Ah, lo komme Géigner. Äh, ech ginn net Wou eens sinn se hei. net? Wou sinn se? Ah. Wat leeft? Wat wou gees de denn eens? Nee, hei bei dem drëtten Ding. Uh, ech hunn Iridium fonnt. Iridium ass geil. Mee wat muss dann do maachen? Wat steet dann do? Oder wat, wat hues du gesot? Töte Skax in den Kondensator. Oder? Dann mal dat. Wou si Skax? Äh, ech meng, dat ass e fette Bullymong, dee soll mer ëmbréngen, Ja, meng ech. nieft mir. Dat ass e badass Bullymong. Badass. Ja, dee wäert wahrscheinlech schon Auto dann, ne? brennt, gell. Ech iwwerfueren zwar grad mega. Was denn? Raus, ey. Du bass méi sécher am Auto, Jeff, gell, ganz éierlech. So. Boah, dat droppt dick vill, gell. Hun da, min da gesammelt? Hei ass eng Pump, hä? Ja, ja, das Kontroll ass och mega am Arsch grad. Äh, hei ass eng Pump gewiescht, gell. Jo, hei läit eng Pump. Hël déi mol mat fir den Timmy. Ech hunn se Ja, den dobäi. Timmy huet der souwisou aus der Këscht, ne? Ah, stëmmt, Ja, jo. Ech mengen net, dass Verkaf man, do ass gutt. iergendeppes gutt ass, ne? Bon, okay, hu mer dat heiten elo. Ersetze, ah, elo musse mer alles Ja, elo muss ersetzen. mer se asetzen. Ja, komm zréck bei, äh, Okay, mir sinn um Wee. bei den Inn do, bei déi Also Tankstell. haut ginn ech zwar besser eens wéi soss, fannen ech. Ja, gesäis de mol. An jump! Pff, schéi geparkt, da klaue mer erëm eraus. Ah, mir hunn d'Iridiumwaff lo net méi, oder? Dach, ech hunn nach emmer Ech déi. hu meng nach. Jo, ech hunn déi och nach emmer. Meng och nach an der Hand. Ja, mir hunn d'Missiounen net ofginn. Äh, jo, mir mussen hei nach, ech muss hei och nach de Rescht. Wou baus de dat lo an? Einfach hei Hei, den erabauen. Tuerm hei. Hei, nee, hei uewen, ne? Am Gang. Ech muss se nach eng Kéier ënnen, ganz an der Mëtt an eng Kéier ganz owen. Well ech muss och An eppes. ech Ah, nee, du, klamme grad de ganzen ah, eran. stëmmt, jo. Okay. Dat ass eist. Do ass en. Sou, ech dréi dat Ding emol un. Oh Yeah, yeah! Got Paradise! power! We got power. Sou, elo mol Munitioun. Oh! Huet jidderee grad e Skin? Ja? Ja. Wéi se Schäiss. A wat verkafe mer nach e bësse Schrott hei. Wat e Pandora Skin. Wéi kann ech Oh, dat dat ver. Ah, ass doch mega do. geil. Ähm, Pistoul. Weg. Wat ass dat doten? Ech hu mol näischt fir ze verklappen. Shotgun, weg. Ech hunn d'Missioun Pistoul och emol ewechgeluecht. Dat heescht mir halen elo déi Iridium Waff oder wéi? Ah nee ass. Bis mer d'Missioun ofginn. Ech mengen déi ass fort, nee? Nee nee déi ass nach do. Ah déi kann ech, ah ech kann déi net verkafen, stëmmt. Sou, ma dann düse mer elo erëm an Sanctuary oder wéi? Nee mir kënnen eng aner Missioun maachen. Nee, eppes mam Bus maachen. Komm mer starten eppes aneres. Speed Missioun. Wow, wat ass do fir e Riesenapparat, what the fuck, Nee, gell? eppes hei mam Bus misst Ech hunn ugeholl, wow, klamm eran a fuer. Waart, ech ginn och mol hei heelen. Et ass en Timer drop, Alen. Wou ass en Timer drop? Op der Ja, Missioun dat grad, déi dat du ass ugeholl en hues. Timer, Ah, effektiv. gutt. Esou, am RTR. Ech komme, Jeff. Weess net, wien se ugeholl huet. Wou muss mer hin? An eis Richtung. A wat musse mer maachen? Do déi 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 aner Bréifbox Säit, déi aner opmaachen. Säit, ja. Ah, du déi hei vir op. Du einfach hei duerch d'Stad lafen an déi all Bréifboîten opmaachen, déi s de fënns. Géigner kanns de bëssen ignoréieren. Bréifboîte si méi wichteg. Hallo? Oh nee, fahr denn net an d'Waasser. Oh, d'Gefier, dat geet mir ëmmer op de Sak, wéi et mer hëlleft, gell. Komm raus. Wou ass déi hei? Ass dat eng? Ja. Mee déi Waff huet no keen Iridium méi, meng ech. A wéi funktionéiert dat mat dem Iridium? Ech keng Ahnung. Dat ass einfach, dat ass en Elementar, déi Waff. Ah. Dat ass wéi wann s wann s de Feier géifs schéissen oder sou. An deem Fall ass et Iridium. Oh. Et ass nach eng Déngen iwwreg. Hues du déi? Mëttlerweil kënne mer, mëttlerweil kënne mer d'Leit och vill méi einfach ëmbréngen, hunn ech d'Gefill. Ja, well mer d'Këscht e puermol opgemaat hunn, ne? Hei ass e Badass Psycho. Äh, äh, dat ass mäin, dee gehéiert zu mir. Wou ass deen? Ech komm mol hëllefen, dee gehéiert nämlech, dat ass ee wéi ech, dat ass mäi Brudder wahrscheinlech. Nein, dee dote mëllen net, nee. Oh, wou kënnt deen do dann hier? Psycho géint Psycho, ech maan dech fäerdeg, Bitch. Bläi dir mol hëllefen, Raus. Ech sinn ënnerwee. Öffne deine Ader! Wéi gesäit aus mat den Ah München ofgeschloss. Ech fanne mir sinn e gutt Team. Äh, Bitches be like burning in hell. Ah, ech fannen sou geil wann den Typchen ausflippt, gell? Gëtt näischt méi geiles. Wat ass dat do? E öffnen. Ah, ass eng Bréifboîte. Oh, Iridium. Cool. Iridium. Dat ass mäin Iridium. Gi wech. Ah, mir kréien och alleguer Iridium, ne? Wann een Iridium fënnt. Menge jo. Ja. Wem säi schéine rosaen Auto steet dann dohannen? Oh, Junge, vläicht spillt dat Spill net méi oft, och während der Woch, gell? Dat ass déck geil. Ech wëll d'Spill déck vill, vill léiwer déck gär méi oft spillen. Se mécht am Fong déck Spaass. Nee, net an d'Waasser, Tom, net an d'Waasser. Béis jo. Ah, hei kanns du an d'Waasser goen, nee? Hei jo. Ah, hei kanns du um Waasser lafen, stëmmt. Waart, ech muss iwwer d'Waasser nach kuerz lafen. Ja, ech sinn um Wee, lo hat mer Tute. Ma, hal op! Ass da am Waasser, kann schon iwwer d'Waasser fueren. Wéi kämpft Dir nach ëmmer dobannen oder wat? Ja, Ech sinn ëmmer leiden gaang. Komm erof, da maache mer mol e puer Quests. Ech grad de Pols fannen mat eisem Auto. Ech hunn den Auto grad festgesat. Ah, ech kann och mam Maschinengewier uewen drop schéissen, wann ech alleng fueren. Äh, do sinn nach däi Skaks, gell? Ah, das sinn. Fuer necker, fuer necker zréck an d'Basis. Äh. Muss en aneren Auto siche goen. Ech hunn deen een ënnert der, ënnert der Bréck festgeklemmt. Äh, jo, ma bei mir ass net grad anescht. Hei, dréck dat, wat s de ugewise kriss. Äh, äh, scheisse. Äh. Ech mengen, ech hu mech e bësse verklemmt, gell? Nee, nee, mir komme raus. Ja, mir komme raus. Wéi sitzt bei mir owen drop? Ech fuer einfach zréck an d'Déngen, mir brauchen en neien Auto. Nee, hei fuer dohinner, fuer do, riets, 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 riets. Ja, ech kommen. Do fir hin. Ja, net do wieder. Das gutt schön ze das gutt schön. De Wee hei weider oder lénks erop. Was K? Ja, RK ass gutt déi. Weider, weider, mir Ja, kommen dech den- sichen. Oh Junge. Den Tom huet Dohinner. RK gefuer. Do, ass gutt, bleif hei stoen. Do kanns du, kanns du, kanns du Ja, ech ginn se erëm sichen. goen. Huelen hei den aneren Hei Auto. kriss du iergendwéi vill méi gemaach wéi bei anere Rollespiller. Jo, geet geet vill besser, vill méi séier. De scheiß Bus. Äh, hei sinn ech. Da sinn ëmmer den Skags am gaangen. Jo, mee där, där sinn der iwwerall, déi kommen ëmmer erëm iergendwéi. Sou, muss mer elo d'Missioun ofginn, oder wéi? Kënnen elo nach aner Missiounen maachen, mir kënnen se awer och ofginn, Ënne ass ganz kënnt een. egal. Ënne Kucken kënnt nach een, paar aner alt Missiounen Fiels maachen. hei, do, lénks. Na schéiss se! Ja, ja. So, platt. Déi Musek ass sou gäil am Hannergrond. Dat ass esou staark. Wow, Gibbels, du hues awer net iwwerdriwwen mat der Waff. Wat huet elo fir eng Waff drop? Boah, wat geet denn hei ab, gell? Granatewerfer oder wat? Hei ass irgendwie sou, sou, ech hänken hei an engem onser Texter fest, ah, lo geet et. Sou, du bass hier, also mir fueren dir no. Boah! Ja. Was ist da lo geschitt? Wat kannst du sprangen? Speed Boost an hat dann einfach mol de Wéi mécht e Speed Boost? Äh, hei sinn. Wat mëss du? Keng Ahnung. Ech well grad fortlafen, mee irgendwie klappt dat net esou richteg. Dat ass schon festgefuer. Oh putain, wat ass hei futti? Hey, dat ass dës de Jeff grad, deen lo komplett duerchdréit mat der Waff, ne? Ah, ech hunn Tom bei mir. Ja. Bon, ech meng, mussen nach e puer Leit hei ëmleeë goen. Munitioun enk opstocken, déi geet ewech wéi näischt. Mhm, zemools hei am Spill, gell. Zum Gléck kascht et net esou vill. Ech snipen, nee, esou vill verballeren ech net. Ja, ech hunn eng Schrout, déi 4 Schëss mat Oh, de Jeff ass scho rëm dout, gutt. Wat mat dir dohannen? Ech hunn grad ee gekillt hei hannen. Hei waren nach Leit. Okay. Oh, hei sinn der nach, gell? Äh, warte, gi mer schnell zréck a Sanctuary fir dem Dokter Zed déi Missioun Na, ofzeginn. komm, mer killen déi heiten nach alleguer. Ech brauch Munitioun. Boah, wien huet hei déi Sairewaff? Da gi mer déi zréck ofginn. Boah, deen huet Selbstmord gemaach. Ah, warte, ech gi mech mol nach heelen. A Äh, mir Munitioun ginn a opstocken. Sanctuary. Ja. Oh, Net am Jongen. Menü. Wie kommt schon raus? Wir können das alles als Sanctuary machen. Mit der Ma? Oh, ja, mit das ganze Ja, am Menü. Mir gi déi ganz Zäit an de Menü, da komme mer net fort. Ja, mee vielleicht geet noch express an de Menü. Shut the fuck up, bitch! Shut the fuck up! So, ech géif soen, elo wou mer ah, mir ginn op d'Missioun ofginn a eng Paus an dann hu mer nach déi lescht Folg fir haut op. Wollen mer net nach eng Këscht opmaachen dono? Nee, ech mengen net. Der Claptrap nervt net, gell? Bitch. Muss den do hannen ofginn. Komm, Augen, Pol do! Pol! Bin ech hannen Pol! eroplueden. Bei de Munitioun Zed! an äh, Liewen. Munitioun! An Liewen! Oh! Im Moment sieht's folgendermaßen aus. Sie sterben, wenn du genug auf sie schießt. Oh, wow! Hab ich bereits erwähnt, dass ich keine Approbation habe? Das den Der Mensch Assi, don't ja, have a medical license. Äh, so, ähm, ech will nach Liewen huele goen. Jo, do ass Liewen an dann starte mer eng nei Folg. Yeah. Komm, ons op d'Haaptplaz stellen. Muss grad eng Waff Timmy, déi mega mega geil ass. Ah, elo hu mer déi jo net méi, oder? Oh. Oh Mann. Eng Granatemod oder en. Huel d'Waff. Ah, Wéi? Ech gi mol Ah, Mods ass ëmmer do. Ech gi mol Mods kafen. Kanns der méi der méi auswielen. Dokter Z krus normalerweis elo eng eng Pistol. Ok, sou wat kréien ech nach fir Mods vun him? Speicherdeck Upgrade. Nee. Er huet dauerhaft déi Meng an. Sou, déi do huele mer elo mol. Hunn ech déi elo kaf? Ech weess net. Enter. Wéi eng? Nicht Oh, dat genuch. gesäit geil aus, Jeff. Hunn ech se elo kaf oder net, hä? Ey, dat gesäit mega béis aus. War dat de Wilhelm-Skin oder wat war dat elo grad? Hä? Wéi ee Skin war dat? Dat war den, äh. Den. Oh, ech hat Den Schnatter-Attacke. Hm. Den. Äh, das Den aneren, den, den giel-schwarzen huet och geil ausgesinn. Das jo, Giel, ech kann das den jo, net huelen, déi muss ech, muss ech eroflueden, mengen ech. das jo kee vun ärgen Déngens, oder? Äh, eng Sirene. Nee. Okay, dann ass gutt. Ech hunn nämlech eent eppes extra fir d'Sirene. Bon, do mer ons mol all eng Kéier anescht un. Wat krut ech elo nei? Was? Huet elo nach alles Boah, Skin dee bäi, gesäit oder? geil aus. Ja, deen hunn ech och, dat ass deen, dee mer grad kruten. Dee Mofen? Ja, ja, ja. Kuck mol deen, ma Partnerlook, Partnerlook. Wéini hunn ech déi Waff do kritt? Huet all ge Was? Wivill? Wéi e Mofen? Ech. De Skin, deen Was? ass grad beim Kapp. Bei, bei, Du, beim du muss Skin, en beim Logo. aléisen an dengem Menü, an dengem. Ah jo, dat weess och. Wat, wou? Tab? Géif mol an däi Menü goen an da misst du sou eng komesch Zeen hunn, dat ass ëmmer e Skin vun iergendeppes. Ah ok, do hat ech der nach e puer. Mä déi kanns de ëmmer aktivéieren, déi hues de dann, déi kriss de. Yeah ok, hunn ech der Neies. Hä, ech krut gläich e Floated Spiker. Wat war dat elo? Gi mol enker zréck Timmy, dat ass esou mat Borderlands, wat mam Logo vir Jongen, dran. huet all guer de Mengst Waas, deen? dat Chef nach net. Deen? Jo, wéi huet dee geheescht? Fired Up, Special Edition Fired Up. Ah. Ech hätt awer gär deen, ah wéi heescht dee lo? Huet e beissende Farben. Deen hu mir alleguer lo. Päif do. Den och Chef? Wéi ass et? Ey, du gesäis aus wéi vun de vu Vault-Tec. Tom, Tom, du gesäis aus wéi vu Vault-Tec. Déi och ëmmer sou giel a schwaar a blo hunn. Sou, ech géing soen, dann stelle mer ons all op d'Plaz. Chef huet dee Skin och. De Chef huet de Skin nach net. Chef huet dee Skin lo, du Jäger. Tjö. De was? Deen s de grad krut, beissende Farben heescht den normalerweis, mengen ech. Nee, bei mir heescht e was. Wéi? Ech krut dee guer net. Nee, nee, dat ass gutt, dat ass deen awer. Dann heescht en iwwerall anescht. Jo, mäin ass op Englesch, Dat ass een neien normalerweis. Bei mir ass Spezial Edition angeheizt. Jo, du bass och giel a blo lo. Say what? Hie gesäit sech en Aarbechter. Jo, ech sinn Aarbechter, ech war ëmmer an der Minn an do hunn ech nëmmer Saachen ausgegruef. Deng Mëll! Jo, wëlls mech op uleen? Ech hunn en markante Kinn an Hoer op den Äerm wéi en Af. Ok, sou, si mer elo geprett, jo? Maja, mir hu lo 27 Minutten scho rëm, gell? Da géing ech soen, mir man hei eng kleng Paus, eng kleng Sendepaus an da gesi mer ons direkt erëm, wa mer eis nächst Zil an Ugrëff huelen. Bis dann, ciao a merci fir d'Nokucken. Sot Äddi. Saluti. Äddi. Und so zerbröselt der Keks. Keks.